Vamos chegar. Meu bem. O resto de maneira que é para berrar. Quanto isso aqui? Isso aqui é alto. É que é na mulher. Han heter lika sikke. Affa. Han är så ny med kef. Och han mäste pötta. Den är pötta. Akkur tog tag här. Nej, med kef. Akkur har tog tag här. Mamma är väldigt nära. Du måter det. En mamma är satt. Ja, men det är han. Ja. Han är nära allt när han löskar. Glemmer vi það? Já. Áfram Helgi! Ertu þú að segja áfram Helgi líka? Helgi er sveit hjá mamma. Ég er sveit hjá þér. Já, hvað sagði? Við erum svona takkveg. Vá, það má margir hefða svo mikið. Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi! Ég þess að áfram Helgi er að fúsi áfram Helgi. Áfram Helgi! Áfram Helgi! Hver er að vinna? Það er enginn að vinna núna. Það er bara, það er alveg jafn. Það er ekki svipin. Áfram Helgi! Áfram Helgi! Siggi svipandi. Góðs Helgi! Já. Æsilega þetta áfram. Frafnir. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Fær byggar hefur það vinn. Já, svo sem vinnur fær byggar. Svo sem vinnur alla. Eins af fóti. Já, Lára. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Hort aftur og horfa aftur. Horfa aftur og njörða frá. Góð svo. Siggi, hreinsa. Hreinsa lefina. Aftur og horfa. Settum njörðin inn í þetta. Þetta rassinn. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Hvað þú segir? Þetta er ekki að detta? Nei. Hvað er þetta? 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 Svo hann fær ekki táfíti? Nei, hann vill ekki bara fara táfíti. Og við viljum alltaf ekki fara táfíti með hann. Það skulle ekki setja táfíti af hann. Nei. Áfram Helgi! Áfram Helgi! Það segir, ég fekk eina stelpu sem mér gera á löskulunum mínum. Er það? Mm. Til að hjálpa hún að sjá betur? Nei, hún... Já. Það segir hún hitt. Já. Marta Rut. Ha? Marta Rut. Það stendur ekki lappur fyrir fram að þig. Ég kom í ambulunar. Já. Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi! Áfram Helgi!
Áfram Helgi. Já, já, fara fram hjá þessu. Læsilegt. Áfram kemur bara að gera. Flott er þetta. Bara að standa hjá þessu. Læsilegt. Það gríður. Áfram já. Leðum að gefa þér bakið. Læsilegt. Já, áfram Helgi. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Læsilegt. Áfram Helgi. Þú verður að skrúa hin áttina. Lóta Helgi. Vinnum að höndum á lakum. Aldur á mig sækja. Já. Vertu undrú. Lakti, hvað það lakti sem gerir líka? Áfram Helgi. Haldur maður vinna. Siggi, reyfa, reyfa, reyfa. Þóttir sig. Þú er þér inn í hann. Já. Það er allir á það. Siggi, vakna. Læsilegt, Siggi. Áfram Helgi. Helgi áfram. Klára þetta. Hún er inn í honum. Akkur eru fánar. Veistu hvað íslenski fáninn er? Siggi, þú er að sækja. Í höfninni. Já. Það er bara tíma til Helgi. Siggi, þú er að sækja. Hér er mamma, hér er við erum að damli. Það glemdi mamma setja blörður á pallinn. Ó, glemdu mig. Nú erum bara að gera næst því, Amari. Þú eru sex ára. Sækja sig ekki! Jú, dættur, þú voru að sækja sig ekki! Allt er ekki! Núna er í fimmana. Já. Koma á, sækja sig ekki! Jú, dættur sig ekki! Ennstu leikstu. Sækja! Líka Þórdís, þetta er hún er líka fimm. Já. Áfram Helgi! Var að sæpa hann? Og svo að fara í skóla, bara fyrsta bekk, eftir eitt ár. Það fyrir að höfðu gaman. Ég fer líka út í skóla og vinna þar. Út í skóla? Magga segði það. Ok. Og þá farum við með tösku. Já, þá erum við skólatösku. Magga hefur skólatöskuna. Þú verður að klamra við Helga þér. Þú er búin að vinna núna, þú voru að kemra.